Untuk mensupport belajar bentar, kalian bisa mengklik subscribe. Halo, selamat datang di belajar bentar. Sekarang kita akan belajar dasar Microsoft Word masih mengenai alignment objek. Sebelumnya, settingan awal untuk alignment objek ini menggunakan alignment to margin. Objek kalian akan diluruskan pada margin dokumen. Untuk lebih jelasnya, kalian klik view gridline dan kalian gunakan alignment left seperti ini objek kalian diluruskan pada margin dokumen. Di sini kalian bisa menggunakan alignment to pack yang digunakan untuk meluruskan objek pada halaman. Kalian klik dan kalian gunakan kembali alignment left seperti ini. Ini adalah kegunaan dari alignment to pack. Kita gunakan alignment center, alignment right, alignment top, alignment middle, alignment bottom. Alignment middle distribute horizontally. Yang berikutnya adalah alignment selected object. Meluruskan pada objek yang dipilih. Kita klik dan kita hilangkan view grid line. Kita pilih align left, align center, align right, align top, align middle, align bottom. Jadi pastikan kalian ingin agar objek kalian diluruskan pada halaman, pada margin atau pada objek yang dipilih kita sudahi pejalan kita Terima kasih kalian bisa memberikan komentar jika ada kesalahan atau ada yang ingin ditanyakan silahkan dibagikan jika bermanfaat untuk orang lain berikan like jika kalian menyukai video ini dan klik subscribe untuk berlangganan di belajar bentar